Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkonita. Lower Amri terang nokor lapen chala RB arong arara fund local area development fund pen kipi ponatobar contractor Daniel Manstro aning hangaling saiki claim. Nijang Karbi Anglong lakhahini Amri constituency ke parlo Lower Amri terang nokor lapen chala RB arong arara fund isi kacelenga tawar mesen ang jipo mathasi man kedo KAC CM Dr. Tiliram Ronghang lapen local EMDO phing masla etum matha ponsi local area development fund scheme pentang kalak pho panong pipondo lason sialang litum aning kimi kamat hapon theka pot lower amria ratsatamik CM Dr. Tiliram Ronghang lapen local EMDO phing maslai alang litum aphan kachuru pajarpon bon setalabang sotowar asai ke klematoma mithanga pogaphan kachemat halok pena jok atowar bang ko an makime senang jia bangki mimidalo Lason sirada tumpen kachuningri dunalam thisetame contractor Daniel Manstrong lapen sai kelangdon atum mate mohoria tum setame arjuji pensi kam klemlo sonsi rada tumpen kachuningri dun alam thi laki towar nang pathe pipen nang pa mi piseno lapen aprang atowar alo ki prui chotke chokchi sen gravel le thok positami parthat mu chotnon pu hai hui setame rada tumpen chuningri dunlo bonta karjulong le chekrongsi sen gravel ke thok anta aharlong kithu saide pinaklo an chota kalisi ke thok anta ke pang ar hektik lasi lason polotang te koson sikachileng aradatum kachari atuma phan ning chithe kidopo athe bang CM EM atum pen kimesen nang jia phansi labang sotowar nang piloke potsi tangte la an alang litum ahin pen ke claim aning arlo aning ke so mate non MLA election nang kilepu putong labang sotowar nang kipi chotma lason vote nang kereki chotji pulo tangte nili tuma phat nang pamang hunang ni pata kachelenga ra tumpen ning jerenti lasi ke bangjia pora hotke local EMDO phing maslai alangli setami daklowa amria ra phan sorkara hin pen kipi pona sayamo ke claim ke dam pialo nangchilang dona sonte mesenji athe dak lower amria rat ke thekeri kawe ki dukkela kilu kelompu pen sorkar pen nang kipi pon ason antami pachun pameka ke asaisi ke o sonsi bil kelongji aphan photo click pon chot asai se tamidu lasila haya sai lang no ke claim atum along man kidu KAC veterinary department EM mate dak amri constituency local EM dio phing maslai alang li sai suri le do pusatame la posona sai mo chiklem chedam pammi thekthi bil kelongji aphan photo en chot a contractor atuma phan pang thek pen langdun paminang pupusi chala RB mati chala ram bearong lapen terang nokorarong arada tumpen ning jerenti amri pen hemari bongrong report Karbi Anglong news la ye mabang tu bang ke work order ke tu se tame la dak la contractor tu mang ke work order da we la pena tuar aku la drain hut chok si gran sura hut chok si ta la ta chok tame atuar bang pathi dung sonte la ta chok ye pol tu ka tuar bang aprang kon ma ke thi lapan mati ka kunon drain hulol drain along le thak buila ko tuar bang bich mu chok lasi lasu atuar bang amang ka pamesen je pana lang tumbor ipon pusunte anto se rat pen hep jimi ta long ji rat pen akang honda long dun je long pon je lang le tumistan kil CM Dr. Tuliram Ronghang aning kini pen tum han tuar nang kilo oke sita ako la di film maslai alang tu aning kini pen se ledak luar amri la to birim tu puling se sun andar pan bang tuar nang kilo itu kita na tuar nang claim lo atuar pabi he jasmet bang ke dikin ki dari ke petronia bang ke nam ke tata mobile hum dang ka tu tiar cho jadi ki aplang to tatuar ban lo tuar ka sulitang lo samela suka ka sulitang atuar pen muti ke nam aku dagang on buit lo aku am se aku atuar pabi chat lo atuar bang ke nasi gunan pen la tuar ke misen ye phan le lang tum claim puson te antu se rap pen ta lang tum han hir jimi long je porlo stanon bang ke nonat ke thek long ateng pulu tang te aplang kon ma tuar ke mi non aku la tum phang ho te man ti der atuar ma jep dari ibu dang lo ke jeplang tri
lamang ke Awareness program mati tea cultivation safety production asai kedeng pon. Theri ni phai khini ani dolamara bijuli LP school pathwa klamalong awareness program mati tea cultivation safety production asai kedeng pon. Lason sila khaing koretro duar bagri MSC constituency ke parlo dolamara bijuli rongara tumaphan pangrumsi. Mohan Taro pena job awareness program ke paman pon bangso awareness program ke paman pon alam laki mirsa akhiti kosonsi ke claim nang jima lapen kosonsi ahli ka chapadu nang jima pu awareness program bi pondo lapen chot kali hem wrong rup chipeklang nangji bangso long alihia mana pengpen kachatong dun golaghat district sa factory hempu mati mirsa ke koi hempu pinku bora lapen arisang ho tumpen chetong dun si mir sa ke klem nangji apothak pinangan arara tumpen chingki chithan pedopon bangso mayelong dolamara pen kese santos rong pi setami rdp dun si chetong dun lapen anparta farming society setami aninkan wangta lak thom lak plian long puta akehai mohon taru pen thanpon lapen bangso tangka laki rong pen se aninkan wangta kepedam puta thanpon lapen anparta pining chot kali aninkan wang setami lason thak thak awareness program bipon jiputa thanpon tangte ang tonaram thile arjupon thulona kajiranga pen rason inti report Karbi Anglong news Kardom nang tum kaduwe lakewang pana tum hanta anse akhir jume nang pilo lapen kaduwe rat pen akhir jume mese pini lasu nili tum arne thoi tea cooperative farming society ho ahin pen isi cherok to game mane awareness program lasu pini tea kosonji claim nei ma lapen lasu tea safety butha ilitum ekap kanutin da sage jun mobile lang liaprang pulo anu tinta sagi jun lang so asa lagile poison kali dat nei so asa gi jun pen nangli a hel nangli okpran mesen ni phan la ha putha kadu chemical na long chemical free ko son ma natural farming putha sin long ke india government tumta mane rdp pon bom lasi natural farming sit non ma tong tek the pusta eti chemical kom chat pen itum sa ka mane katiki along la kadowe la soa program pini itum pachun ponlo kadowe rat ahir jume pen kadowe pachun ponlo lo pini alang litum panchoro lo hati dubi ti company ahin alang litum ladak linitum arong wangsi kadowe lai ti safety butak awareness butak sonse alang lalan tak anti chakna lang tum pulita nang pipo adon tin laso chi eno alang li mane tini bosora pita alang litum jo laso kachechak kang lahai lasi alang litum han kad ahir jume lo piloni tum kadoi rat hoi pen lasinili lalam thil angsi kangton lo kado lage nili mo than loge ane thoi tea cooperative farming society ahin bensi langso sai bang ge dengpon lo ako isi program tula 5 years of tak art of living pen alang litum tadak asap sap nang chetu dundu lasi alang litum handa mane choro kangtung nang tum kado ta hati dubi especially ke hati dubi company tum alang tum choro kangtung lo kado lah program ka pachun pot अच्छा ला फार्मिंग सोसाइटी पे निकान सी को अन ningkan sipe ni tum lak thom gelo aningkan wangta lak thom lak pli langni tum mane dolo lasi rat long si laso tangka dolo ni tum dorkar non jere ma pining sonil tum street light logai lo towar long thom pli banai lo kan ke cpdm tike government towar ni tum non bonai bom pini anta jujela lasi bonai bom sodak 5 kilometer bag bonai pusil ni tum kadowe la company tum pe ni to ane thoi tum pen chelang se sab sa ke dam ke wang ke abar sai mi sen nahi pusil so ta ke deng pon padu pon kun an ke deng poni fansi nili tum hen pan mane dolo jo kamatha ke sat ka dowi ahir jumi ke nangkok pot khotkhoti bong rungarong arat ki du kisung mati kaching thora war sai kaduria pathak lam the chipeklang pon borjan MSC constituency ke parlo khotkhoti bong rungarong nothong teron arong lapen rong khilan arat development apathak ke longdun kaduria pathak ki du kisung ka chetong dun apathak ningak long alam the chipeklang pon som sikeliga aprang wood kerek amayalo kaning je pona tengki kilik nang pahai dat lote kaching thora war sai to war pen chenglo kapre war sai se tami nang pi popu chichak tekang po hai dat lote lamchak chipapling pledat asonsi nang mandet chalang litum pen ning je pon
Anparta barla porloti towar mesin kawe ajok kisukene lo chardio somar lapen kadu kawe ta langbung lang plerwok pen aningkan wang lapusonsi paparna renti lupusi alang litum pen nang chathandon adun thu khotkhoti bong rungarok lake National Highway 39 Ling Road 3 kilometers ansedu Anparta la sotowar akinang sotnai mate lifeline pusi chathanpon bonta Piniarni sorkar bentang na step kedeng pon kavedat ke ningduk piklupusi chethan pon. Nangli tum media korte tum fan pen pini kache siar long bangke nilita ningak long pen ning sampiglo ladak nili tum National Highway 39 pen Gotom Busti kepla 4 line kache tok dun atuar bangke non akayalong nilitum kachi theglong bangke economic a lifeline asonsi la bang so tuar manlo woi fitame la so tuar barikha nang ki hira por hulo pulo tangte usumar school ki dam ke bang kasik sak pendang lok ke so kiune kado kawe an sitame la so tuar kachilengi phanil dum problem pik la pen arwe nang ki jang por hulo pulo tangte kengkunga don alang si ke hat nang la son si niltum chetong nang lo la so tuar la pentu la bang so tuar nilitum phan ha ASDC a government hut joint torong pi CEM hut black topping nang pi lok penam par ke non ke do bom ki khibom ma sarkar tum sitame BJP a sarkar tum sitame mane nangmatha palet palat la puson chitheglong le la pentu BJP a government mate non kidobom council kidobom team Karbi Anglong kachi putum development puke adejang ak sida development pu asin sab nilitum ke khotkhoti bongrung arong asora bangke non anta development pu asin sab bang theglong le pinlang chimia lo thekta lasi nili ki pukang tung mangke lalo jong si nangli tum development jong si ki claim ji sarkar pulote nangli tum kelang pacetang la pen ke atok anu sitame kelang pacetang i phan sinili isi ke pachini dun kang tung la pen kedam tang batai ko anne MSC election sitame inuda MSC ke hai deji phan bangke borjan homosti ke border bel henlo deciding factor pusinili puda apen anuda MSC nangke hai sta border ajeng bensi ke hai lage nili guarantee along stame ninje dakji IMSC phana theglong le kona tong gi do kokne laso la puson sinang cheman de titi lasi khotkhoti arat pe nang an arat atumbang ke non la bangso tuwar kahin nu ajoini pen aning ki thi aning ki pung la puson da me nil tum thek ponlong la pen la bongrung rong irong la so tuwar la puchot kali ha ASDC din pen aprang ahut pen da tuwar non puanin da sarkar hin pen tuwar long le pin la pusona rong ang selang rong khelan punon nothong rong punon jotok bi punon apen la bongrung rong lo la Karbi Anglong pangjok wong pen na bahire ge tuar kimi danil tum theglong ake hai MLA Dr. Numol Mumin ta tuar nang selam lo Gotom Busti pen nang chenglo nilitum ta apor si hutbang ke kachong hong dun ining chipat he olo tuar long dun pobon pu amat arleng arong nang leji dok amat beng pet kopia development lo lage la sinili tim Karbi Anglong phan karju kang tung bangke lalo ke plek a development ma ke pacetang ya development ma oh la ke nilihin pen si question lo an bangke ningkan trok follow por la so tuar kacheleng nil tum inghan player walk ki sak nang pen kacheleng nang kiduk kisung pen posi ining jang je dung hisap ta dolo la pen ke ihin atuar nuthong rong pen bongrung rong adak atuar bangke
Sorkar pen thang cho akham we ong si idon surigi thom ka chirung si ar long ka che thok la pusona gotona ta nili tumbong rong long ke do edlo. Oke bang jelang ani na tum kopi lo cipi bung ko. Council phan choning ri bang ke lalo jong si development si kapathe sorkar pulote lang pacitang pen nili tum phan ta masap sonang chutuara la bang so tuar nang selam pidetha la hanglo. Aja kan tinggal bang so tuar ke. 2 kilometer sar la national highway 39 pen la 4 line via mane bongrum busti lo hai bongru arong lo hai la so dak 2 kilometer dolang la MLA numol momin kang ton di kang pen national highway 39 an 2 kilometer dolang apen arep are la mu pen jotok bi nothong arong rong khelan la hai bang ke awe pinlang zero tuar pupu bang ke awe pinlang